Hoi, und schön, dass du wieder da seist zu Minecraft. Und ich seh grad, ich muss den Ton lauter stellen. Weil sonst hört sich da ja gar nix. So, jetzt. Ich glaub, dass jetzt besser ist. Nochmal so. Ja, ich glaub, das muss jetzt schon passen. Ja, so, heut können wir endlich mal ein bissel Farn hochzüchten und vermehren und ja, ein bissel Essen müssen wir machen. Das machen wir jetzt gleich, bevor wir ummigehen. Und dass wir das dann wieder haben. So, da einer, da einer. Was kann man eigentlich aus dem noch machen? Ah, das war das da was, oder? Ja. Aha. Heidelbeertorte. Was ist das? Peanut Cookie. Ja, Peanuts haben wir leider nicht. Keks haben wir auch nicht. Kuchen. Ja, und Brot halt, gell. Zu wenig Platz. Ja, das ganze Zeug noch, dann ist mir grad mal aufgefallen. So. Ach, wie cool, das ist ja vor mir eingedruckt. Ohne dass ich da. Interessant. So, da haben wir auf alle Fälle Salz. Müssen wir da mal ein paar Sachen einräumen. Die haben wir das da mal einer, das da, das da. Die Mandel, die haben wir auch mal da einer. Dann die Drachenfrucht. Das Getreide, die haben wir um. Magma können wir aber auch mal da einer da. Den, die haben wir auch mal da einer. Das Eisen, die haben wir da um. Daher. Das können wir dann auch mal da oben rein da. Sind wir doch ganz unten hier. Wenn's mal fertig oder ist, so, dann nehmen wir da ein bissel Kohle rein. Ein bissel Kohle dazu. Das ist da eine. Ach, das kann ich auch noch mal da hier lassen. Da können wir wieder da auf wieder. So, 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 so. Das da rein. Fackeln, die haben wir wieder oben. Essen da oben, das da auf. Okay, die Biene, die haben wir dabei irgendwo anders hin. Gut, die haben wir mal da hinten irgendwo einer. Gut. So. Dann, da wir schauen, schauen, schauen wir. Da wir sagen, schauen wir zum Bambus um. Oder besser gesagt zum Komposter. Da wir ein bissel mehr Ding haben. Oh ja, okay, wir müssen ja eh wieder. Dann mal kurz da rein. So, hopp, weg, weg. Jetzt tut mir leid, das ist jetzt auch nicht so schlimm. Dann kriegen wir sowieso genug davon wieder. Ist jetzt nicht, als dass wir so wenig kriegen. So. Da nochmal um. Schauen wir da um. Holen wir das noch. Dann schauen wir, dass wir wieder umkommen. Ja, ey, schon wieder ganze Woche vorbei. Warum geht das so langsam? So, da noch. Müssen wir doch die letzte Reihe auch noch machen. Mei. Ah, okay, ist eh noch die letzte. Bin des gar nimmer gewohnt, Minecraft zum Spielen. Des is so komisch teilweis, wenn du des dann spielst. Ich mach des jetzt immer einmal in der Woch bloß und dann, wenn du des e ganze Woch net spielst, einfach komisch dann. Des nemme mer wieder mit. Des, des, des. Mer müsst mol des alles mol e bissel automatisieren, dass mer einfach sagt, so, ja, do, wenn alles so fällt, einfach eini do. Kann mer mol so en Glaskasten bauen oder so. So, dann gehn mer mol zu unserm wunderschönen Bambus, Bambus sag ich schon, zu unserm schönen Farn. Dann zeig ich eich glei noch was ganz was Cooles. Ja, mer so übelst viel brauchen, tät ich jetzt mol sagen. Gut. So. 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 Des is aber e bissel was, seht's. Den do. Do. Jetzt komm. So. Weil ja des, um was do geht. Weil einerseits, wenn ich jetzt halt alle einfach abtue, dann tät mer natürlich keinen mehr haben. Darum immer alle auf d'Seiten do, weil do kannst du aus einem großen kriegst du zwo aus. Aber wenn du jetzt sagst, du lässt es so, dann kriegst du schön Jute aus. Und aus Jute können wir nämlich ganz was Tolles machen. Des, ja, wir haben net mol e Stack jetzt rausgekriegt aus den paar. Muss mer sich mol vorstellen. Do muss mer einmal komplett ausfüllen. Kriegen mer sechs Jute aus. Und Jute, des is so e Sach mit dem. Des muss mer in Wasser stellen, dass des verrottet, mehr oder weniger. So, do siehst du schon, do is jetzt schon 33 % do. Do noch net. Aber des do will ich sowieso mol ausprobieren, ob des do geht. Ja, mei. Lass mer jetzt einfach mol. Ja, okay, des geht. Mer sieht des dann aa, des is jetzt 66 %, des is dann ganz komisch hell. In der Zwischenzeit macht bei mir die Viere wieder e bissel mehr, dass mer wieder e paar haben dann. Natürlich, du kannst jetzt die ganze Zeit herstellen, aus einem des machen. Oder sagt mer jetzt einfach mol, du kannst jetzt einfach mol schnell e ganz Stack machen im Prinzip. Wenn's jetzt net zu viel Kompost braucht. Du hast immer wieder die schönen Glückskräfte, wo du bloß einen brauchst. Und dann wieder alte, wo du 100 hin tust und einfach nix wird. So. Und du kriegst halt immer des Positive, du schneidst ab und du kriegst immer zwei, also beim Großen. Es kann net sein, dass du mol bloß einen rauskriegst. So. Do. Do, do, do. Etwas. Do, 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 do. Und hier nochmal. Jawohl. Do geht es richtig schön, geht es. Do nochmal und do nochmal. So, den werden mer nochmal abschneiden. Und schon haben mer 32 und können mer die ganze Fläche do bepflanzen. Ich mach mer des jetzt e bissel anders. Du kannst jetzt im Prinzip einfach bloß sagen, ja, ich mach mol bloß die zwei do. Ganze Zeit so. Bam, bam. Du kriegst immer vier dazu, zwei dazu. Zu dem Ergebnis. Wenn du des so machst. Dauert halt dementsprechend länger, aber geht genauso. Is jetzt kein großer Ding. Machen mer uns einfach mol so Stack, wenn's jetzt halt geht. Mache mer nochmal Dusel grad. Hä? Versteh ich net. So, dann schaue mer kurz da außer. Oh ja, da sieht mer's. Also so schaut's dann aus, wenn's verrottet is, mehr oder weniger. Und dann gehn mer jetzt lieber mal da oben. Obwohl. Ja. Stell di wieder drauf. Da kriegen mer dann die außer. So. Is jetzt aa bei 66. Und aus dene kann mer dann wiederum des da mache. Schöne Burlap. Und aus die Burlap kann mer dann wiederum alles mache, was Leder irgendwie, oder was du aus Leder mache kannst, dann jetzt die ganzen Pflanzen, Pilzsäcke da. Da jetzt, da war's, das is der erste. Den macht mer jetzt dann einfach ganz normalen, ohne Farb, weil das geht ja genauso. So. Ich weiß net, für was des is, das hab ich noch net so ganz verstanden. Ja, genau, und des da, das is das Lustige, die wird net, ich weiß net, ob's inzwischen drinnen is, aber wo ich das letzte Mal das gemacht hab, is das net drin gestanden, wie du dann großen Ding machst. Wenn des da wiederum brauchst für den großen. Und das zeigt dir bloß den große Werkbank, grad gesagt. Du brauchst des da halt, um den kleinen groß zu mache. Jetzt versteht's, was ich mein. Ich muss sagen, wenn du das jetzt auf vegan machst, dann brauchst du halt dementsprechend viel Jute. Aber meiner Meinung nach is das mehr wert, als wie jetzt halt da rumzustehen und Ding. Aber wenn mer ewig so brauchen, das mach ich dann einfach mal offline, dass mer das dann einfach haben. Also, wir haben jetzt zwei. Das is nur der Rucksack. Der kleine. Und für das andere braucht mer halt dann einfach immer zwei und Fäden. Fäden haben mer jetzt dann aa en masse, normal. Wenn mer jetzt ja den Garten da haben. Halt das. Den. Wo hab ich den eigentlich hin do? Wenn mer doch die, die haben da, stimmt, die haben da ganz oben halt. Genau, die Baumwollgärten haben jetzt ja, und aus Baumwolle kannst du das alles mache. Jawohl, dann würd ich sagen, wir gehen mal kurz schlafen. Dann müssen mer das Brot wahrscheinlich eh nochmal umtun. Aber jetzt werden mer erstmal schlafen gehen und dann, oder? Ja, da is immer noch Brot drin. Aber das wird jetzt langsam voll. So. Is irgendwas? Ja. Passt. Dann macht mer das schnell so. Macht mer schnell ein paar. Wenn mer's schon da haben. Müssen mer uns da halt noch so ein Ding bauen. So ein, mir fällt's jetzt wieder net ein, so ein Drawer für die Essenssachen. So. Moment, da her. So. Gut, dann gehen mer jetzt schlafen. Und dann schauen mer noch wegen die anderen zwei Jute-Dinger, wo draußen sind. Dann passt es für heut auch wieder. Kim. Oh. So. Da is jetzt eins wieder. Schon doof jetzt irgendwie. Dun mer jetzt widder wo außer. Drei. Im Prinzip kannst du widder warten eigentlich immer, aber irgendwie. Aber mir haben aa kaa Ding mehr, gell? Ah, deswegen. Mir haben genau aufgebraucht, gell? Is mir grad mal so aufgefallen. So, wo mer da. Schauen mer mal. 11, da müssen dann aa 11 drin sein. Ui. Im Prinzip kannst du von da aus jetzt halt schauen. Aber is noch net. Gut. Dann so, so, so. Das is also das Problem. Du weißt net, krieg ich einen raus, krieg ich zwei raus, krieg ich drei raus. Das is eben das Problem bei Ding. So, Lat. Kann man ein bissel mehr jetzt droppen? Mag wahrscheinlich net. Weiß net, vielleicht droppt er mehr, wenn's immer so. Na. Gibt's ja net. Willst mich jetzt verarschen? Wie viel haben wir jetzt? 42. Den muss ich mal richtig brutal viel machen. Haben wir schon wieder vier. Is dort schon wieder einer? Nein. Den jetzt einfach mal drum rein und dann. Das is, glaub ich. Oder? Der is immer noch net. Oder? Nein, der is immer noch net. Also das müssen wir lassen, weil sonst haben wir doch kein Ding mehr. Du kannst es natürlich auch ganz unter Wasser stellen, aber ich glaub, dass das nichts ändert. Ja, so. Hey, hey, das lassen wir jetzt einfach mal da. Und dann sag ich mal, schön, dass ihr da wart und wenn's Bock habt, dann schaut's wieder rein. Übermorgen sehen wir uns wieder bei Minecraft. Ansonsten, irgendwas anderes auf meinem Channel findet ihr wahrscheinlich sicher. Wenn's euch gefallen hat, lasst ein Abo da. Wir sehen uns dann wieder. Also, habedieri, ciao.